Ia Celerio gari 2018-ni VXI model. Maiba colour gimikan original donga. Aro tyre-rang bilongen namaenga. Tyre bilsisa batean chulikugen. Tyre rongbri indake namaenga. Indake namaenga tyre rongbrian. Gimikan original paint dongaenga. Aro laksa gapkuja gari salade. Tyre indake namaengani gimikani. Ichi bako namaenga. Ia. Aro spare-rangko nanga ong·ode, spare-rangba namaenga. Ia. VXI model. NOC gimikan man·a aro ML tarimina on·atjolatenga. Ia chabini, ia chabi remote. Chabi ge·gni, remote ge·gni donga. Gari su·galjani gimin fresh ong·ja, indiba gari bilongen nama. 1 lakh gapkujane gari.